Nipi ni, July 19. Tuni a ding Daniel a lian 6, a neu 16 pan 23. Daniel kaikhia to uh a, liamna themcik zong a neih loh lam a mu uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian muang hi. Daniel a lian 6, a neu 23. A honkhia Pasian. Vix in khantawn thongkia dingin thu a kikhen ciangin a lawmte kiangah a lunglenna teng pulak hi. A lawmte in a nuntakna sunga a hawmsuahna mun teng Jesu in dim thei a cih ciangin aman meh nuihsan hi. A ngaihsutna ah mihing ahi Jesu pen si ci napi, tuni a nungta lai cih pen phuahtawm vai sa lua hi. Ahi zongin tawlkhat khitteh Christian Radio thutangkona ngaih kipanin Lai Siangtho nangawn simin a tawpna ah Pasian amahmah a kihilh nadingin thu ngen hi. Tua panin Vix launa le patauhna teng veng semsem hi. Ama genkikna a bel, pumpi lam panin ci leng ganhing khumna sik lenbuk tawh a kibang thuam nih taka ki-um thong sungah ka om hangin, humpinelkai kikhumna sunga Daniel bangin hutna dalna ngahin ka suakta ci hi. A sawt loin Jesu Honpa in sang hi. Vix in Thuciam Lui sunga Judah gam pana kinawnkhia, humpinelkai khumna sunga kikhia Daniel tangthu sim hi. Kumpipa in ama tungsim loh pasian dangte kiangah ni 30 sung thu ngen lo dingin thu a piak laitak mahin Daniel in ni khat thum vei thu ngen ahih manin humpinelkai kikhumna ah koih loh phamawh hi. Tua hang mahin kumpipa lungmangin dah mahmah hi. Himahleh Pasian in a vangliatna, a thuneihna a kilatsakna in Daniel bitsak ahih manin kumpipa lungdam hi. Haksatna lianpi cihte a kipan bangbang dinmun tuak ta lehang Pasian in hong nusia ngei lo hi. Ama lam i kihei ding bek kisam hi. Pasian sungah bitna bangci zon na hiam? Tuni-in huhna le tha le ngal a ding Pasian bangci muan ding na hi hiam? Hong suaktasak Pasian, Tapa Jesu sihna tawh ka leibatte nong lohsak manin ka nuam hi. Nong hotkhiatna bek ka mitsuan hi.